kan mami sih. Nanging orang beliné kéto. Aksi, aksi mungguing sebab pangubakti. Minakadi pawacanan Palungguh Cokor I Ratu. Durus, durus. Ratu medal, Ratu. Mapan kawisésan sira walung sira katotah ngrarakan aji jalanan. Inggih titiang, Ratu titiang. Di sumedalipun kaya-kaya. Wadi apa? Ri supamijil Palungguh Cokor I Ratu. Ring dija menawi rerehang titiang Palungguh Cokor I Ratu? Ya, nambaten maring kayangan dalem. Wadi apa? Yén ruruhang titiang Palungguh Cokor I Ratu, irika ring kayangan dalem, tan bina sakadi Sang Hyang Durga Wirawi. Ayo, apa kita amuji? Boya titiang mamuji-muji, angan Palungguh Cokor I Ratu. Titiang wantah ngaturang kasujatian Palungguh Cokor I Ratu. Inggih titiang, Ratu titiang. Mangké keturi lemah ibunda. Inggih titiang wantah sairing Ratu. Durus, durus, Ratu masolah Ratu. Duaning Palungguh Cokor I Ratu sang anawarah niki ri pamargin. Purwaning sampun anak putri sunggal. Mangaran masih belah rasa. Sangkaning sih Sang Hyang Parama Kawi mamedalang raris Palungguh Cokor I Ratu putra asiki sané maparan Sugro Pakulun Ida Hyang Ratu Alu. Turmaning sampun biasa penipu, ini kawan ya, Allah. Turmaning sampun minakadi putra kajangkep, minakadi putran Ida Raja sané maparan Sugro Pakulun Empu Banjo Ratu. Inggih titiang, Ratu. Nah, jadi jalan, jadi jalan ini. Inggih Ratu, duaning Ida Hyang memit minakadi pusaka sané wénten ring puri, mangdané sayuwakti Palungguh Catur minang Ida Hyang ngiring nulung Ida Hyang ka puri, Ratu. Wajrayuda maraki sira apayo. Eh, Déwa Ratu Agung. Sing nyén amat-amat. Sing nyén amat-amat. Buat yang paidepane déwék lamunan kali jani. Apa ané ngranang kéto? Nah, risa sukat jani déwék ngatur ayah dini. Dini nyén di jagat Lembah Tulis. Sing ja ada lén ngiring nyén lantas sapamargan linggih Ida. Sugra pakulun pang sampunan i déwék. Kekenian sané kawastanin Raja Pinulah. Ida sing ja ada lén. Sengan ubah. Nah, Dadi sapamadegan Ida, pamijilan Ida, dini di jagat Lembah Tulis, Ida nak ngelar ané madanin tataning agama, ngelar ané madanin tataning negara. Oh, ané ngranang i déwék, liang buka jani. Ngaturang ayah dini ngiring lantas sapamargan linggih Ida. Inggihan upacara upakara sané sampun mamargi dini di jagat Lembah Tulis, Ratu Ida Dané sareng sami sampun miragiang. Sami sampun mamargi becik. Indik ngraris tetangunan-tetangunan minakadi. Inggihan tetangunan pura, tetangunan margi. Fasilitas sami sampun yén mamargi becik. Sakéwanten ritepengan jani ada yén sebet i déwék abedik. Masatua yén i déwék bedik dini ring Ida Dané sareng sami. Lén-lén yén sakadi kapemimpinan ané dumun. Titiang madué timpal, nénten wénten tios, minakadi Pak Agus. Nika sané dados pangulu banjar, sané dumun, tios ring sajeroan sané mangkin pamargi sampun becik. Indik atur sampun taler becik, sakéwanten duk. Pamimpin ring Pak Agus siki ring Ida Dané Banjar, da ja saling parilaksana. Minakadi wénten aturipun sing lan. Seperti limba i déwék, mangdén Ida Dané uning. Wau uruk-urukan. Matur rasanipun makuéh-makuéh. Jeg makéh di duri masuryak siu. Aborang pangurus itu. Jeg makuéh. Pelih ban mamunyi, jeg makuah bisa ora ajak pengurus. Kéto nyen timpal tiang Pak Agus to. Sawiréh to nak pilihan Ida Dané Banjar. Sing ada sangkaning ayahipun sapunika. Pertiwimbang déwék eben besik. Minakadi wénten puja walin Ida dini ring Pura Anteg Sari. Tepuk i déwék masih ia. Mungkin i déwék nepukan ngirim ngilianan apa ia kuangan puja walin Ida, jeg ngredék nak teka. Pada marerembugan. Jeg teka nyujur besik panglingsir duék. Woi, mai malu. Kéto ragané. Kadén i déwék nak suba karauhan. Mara paekan pesan. Ning Pak Agus. Woi, apa ning ngranang lambat nih? Kéto ragané panglingsir nika. Wih, i déwék marasa kangen, kangen saja. Ngorang masih ya Pak Agus itu, nak niki boya nyen sangkaning titiang, santukan titiang, kénten Pak Agus, santukan Ida Ratu Mangku, Ida Katiang Mangku, ya nak santukan atur wayah. Jeg barak buin panglingsir itu jeg teka mantap. Apa ané ngranang lambat? Yén i déwék manahan totonan ila-ila dahat, sakéwanten nak mula Pak Agus to nak belog. To nak mula sangkaning pilihan Ida Dané. Aget nyidang majalanan telung riban. Ada masih timpal Pak Agus, Pak Wayan. Bisa masih ia nutur ané madanin upacara. Sakéwanten ada nak nyanglak masih. Wayan. Wayan durin lekading cang. Apa Wayan nawang? Liu né nawang. Wéh misi kéto suba man. Kénkén, kénkén ya. Belogé prajuru ané malué. Doi déwék sing ngerti. Sakéwanten sing kénkén, coba majalan, suba tangguang, anak-anak pun aji belog. Yén prajuru jani, i déwék sing ajum, lanang istri suba mareresik dini, sangkaning kéné, apa ayah-ayah suba ngradang ruduk ragan, becik sajan to. Duh, ané luung tepuk i déwék. Nah, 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 to bujang to langkang i déwék. Ada yén lantas i déwék ngaturang ayah dini, ngiring pamargan ubah ulun, nah ada, ada ajak i déwék ngaturang ayah. Sing ja ada lén. Lah, yén i déwék adi. Ya, ikar kala. Nah, pang ada ajak i déwék nyemet timbang dirasa, balik melah ida jani ke kau. Hén? Hén? Kar kala jai, Dut. Suang, suang awak, Dut. Sawiréh suba tajeg dé Sang Hyang Baskara Dipati, pang da sot-sot nyén ayah-ayah cainé kalawan beli dini di jagat Pak Tulis. Jangan suang awak. Nah, yan kéto yan paidopan beliné masa déwék cang. Nah, pang kéto, Bong. Gas kéto, gas. Yang, yang, Lacuré lamun jani marang rasa. Bang kéto, waduh, égar-égaran kena di, mon, mon, mon. Apa ané gending iki, ngandang karo. Setata cai maseselan déwék, ajak beli ngatur ayah, apa sanget seselan cai. Rasa Sing ngelah ané madan nyama braya cai nini to. Apa ané ngranang adi kéto? Aji sai suba urip beli, melah-melahan sing aba parilaksana nini di bumi to. Braya. Ya, tuah saja kéto to. Yén suba cai dua ngalih ané madan nyama braya, jelas suba muni guna idup cai kéto. Duh, bener saja. Yén suba cai males di idup, apa cai sing ngelah madan timpal? Arta brana ci méweh kali. Mara melajahin tuyul. Kéngkén, kéngkén, deh. Mara jani, mara jani, cai melajahin déwék. Mun uli pidan cai dija. Mara ci gedé yang mungkin disebut, mara ci melajahin déwék. Nak kéngkén, kéngkén, deh. jani. Yé, meli mudah, meli kasur, Dut, buah aji lelima. Wah. Maksud beliné? Oh, meli kasur, beli aji lelima, pét sing, beli lodék, Dut. Dija meli lodék, dini sing ada dagang lodék. Wéh, dini sing ada, Budi wangi, kagé nak léan cilok kan ada, apa kéto. Oh, ada. Ada, yén beli kan orang ada artin apa gitu. Aja. Aja. Lacur nyén beli dadi pragina, Dut. Lacur kéngkén? Jeg sing ada, ida dané nyak kedék, é. Ada nak nyak kedék, kan sing ada. Krana sing nyak kedék. Apa yang ngranang to? Ulian sing banyol, ulian sing lucu. Oh, saja cara munyin to. Kadi rasa nak kedék dadi muruk beli. Anéh beli aluk. Oh, nak muruk kedék jadi, Dut. Nak muruk nak kedék. Kéngkén, kéngkén, nak muruk kedék, bisa nak muruk kedék, jani. Cara cai. Ketu imbau cang jani, dong, dia ngumpul ai. Muruk ada nyugi, bisa tapan. Oh, minggu muruk kedék. Ada nyugi petapan nih. Oh, minggu muruk kedék, sing bakat-bakat masih. Oh, saja cara munyin to. Saja, lu. Nah, kéné to. Apa adané jani cara usaha to, to. Ayo, nak nutur beli. Nuturin apa adané makedep, tapi nyidang beli duduk wah besik. Dingeh cang beli Dharma Wacana, udah sering. Sing, ada sing beli Dharma Wacana, beli ngorta, pang ida dané uning sing to. Angon pertiwimba ané jani, ané pidan, tur ané kal teka. Banyak matagi-tagi, ngaba pikayun, ngaba kena. Oh, iya, ada otak deh to. Banyak ada angon nyaring, cén benang puspa, cén benang laksanin, sing ada to. Oh, ada aja udah pesu. Oh, itu maksud beli ya, sing ya beli dua, ya, itu maksud apa dalam ya, itu. Ada beli misi keraun pada sini. Si, yang misi keraun, keraun apa medum-dum. Ai, ada itu tuh. Oh, bang nak ngerti hidup aja nih, sing ada tuh. Suka duka lara pati. Wah, suka duka lara pati. Lo cing orang seremnya. Ada sing serem di bumi, é. Oh, ada serem nak satuan agen serem. Patuh jero Covid, é. Sing nepuk agen sing ordo kan serem. Oh, ada sing suka duka lara pati. Wih, oh, suka apa artiné cara cainé? Wih, seka ada dadi ngayah pragina nih. Sing beli kebaikan sastra langah-langah nih. Suka duka lara pati, lén sing beli wacana jodoh di kabupaten Tantang. Jodoh di kabupaten. Harapan suka gawa catur duka tiang pasti. Suka duka lara pati. Nika wantah tiang ikut ané madan suka lantas. Oh, ya, cara cainé. Liu raga ngelah ané madan arsa prana, liu raga ngelah pipis ke suka masih hidup iraga. Oh, ané ngon ciliak. Saja. Apa buin lantasan liu raga ngelah nyama braya, nyak lantas raga makemet ketemu paras-paras ilut asing, ke suka masih panjang panjang. Si suka ada ada. Suka ada ada. Jani ané madan duka, lantas orang di negara. Oh, duka, é. Bijak. Duka, ada jadi duka, kan ada, lantas ilut sumber, nama kaya, tempat, kayu, mati. Itu bang bisa, raga ngerasang, kéngkén sedih, ngerasang, bang beli barang ngerasang. Bojo beli mati, barang ngerasang. Barang, ngerasang, duka, duka. Lara, é, kalau ané madan lara, lara itu kok pasti sengsara. Jani pertiwi mau cang beli. Hah? Perti senangan beli, sangat kendaraan beli ané malu, keluar beli ané malu. Hah? Lihat kéngkén mirip parelaksanaan, yo tidak, mirip cang jelek parelaksanaan, yo. Lega ada jani sih itu tuh. Kau beli, lantas tu tipis, dengan keluar beli ané malu. Beli jani makan rumah. Lihat yang pidan taman, yo sih gitu, yo. Beli rumah jani sinah, beli rumah ané madan lara, ané madan. Sangkal jani beli usaha, artinya mau usaha, anu, ada laksana, ada luhur, ada utama, sih gitu. Utama. Kan ada sastra. Usaha telara pano usaha raga to ané semaksimal mungkin. Sing keto pelaksana di karmané luwih, karma luwih ikang widi. Parilaksana ané luwih to utama ke widi, koné beli. Artin cai suka, suka lara, ini pati, kan suka tawang. Suka pasti kau, hidup pasti misi pati. Tuah saja, betul. Yén beli. Kalau beli jani kéngkén beli. Yén suka arti yang beli pertiwiwa, nah, sing kita suka. Alih-alih ke jani pang nawang masih. Nah. Nah, jani mara lega dia madan pianak. Nah, saja. Oh, ia ngelah madan ira rama, dia kata tu. Apa tagih dia suba ada rerama nyidang apa buin, rerama ngelah. Nyidang yang isi dan kéngkén tagih dia pianak. Ngenéng ajan kelih ia suba tuna. Jani ngelah ia tunang ngentung yang ia ditu tu. Bodas ia tuna, makaki-kaki ia ngelah. Ané madan dia asta asrama. Asta asrama. Oh, ngelah asta senten, nu masih ngelah dia. Nu masih ngelah liang suka ditu di suban ia mapikuren. Nah, saja tu di suban eta san sida bareng ngrupaka. Ning, jani ia kuren sing itu tu. Aja. Mau mai jani ke dokter. Lu kasih biaya ditu, mau dia rasa lupa. Apa buin ngelah kasih pianak. Pianak ada liu terus makan aden itu ye, ya sebab ati apa buin dia masakat di danu ngelah utang. Iya, gitu. Iya, lara itu, lara itu mirip dengan ini. Ané madan lara. Oh, yén suba raga madan tua, apa buin raga néh ajak mantu, eh. Mimih di mana? Panak, eh. Sing rubuang apa sing baang ditu lara, lara. Sedih, lara, sengsara. Oh, gitu, ya, pati wima beli. Yén mati tu nak mula takdir, mula keluar hidup. Oh, beli kelawan cai tawang sing pidan takdir. Hidup nang ngantos mati. Benar saja, Tut. Saja, saja, Tut. Nah, busan cang pertiwi lan alih atin masaja nak sing ada, sing nyén beli. Né wantah artiné pang ada raga-raga sesuluh, raga-raga sundip, rikalané dados raga nyalan ané madan hidup. Tuh, cai sai, cai magending, lima beli sing ada, Tut. Ya. Bibi anu, payu luas, panjang sing ada, ya. Udah gending, Tut. Yén bibi anu, Haji. Telah raga panak, gitu. Apa né, Tojil, Tojil? Nortang buka jabe jil, jabe jak, kasih karawan, cara dagang pinang kelamin, tuh, cai. Dagang pinang kelamin, tuh, ngono iki, tuh. Yén cang dengar, tuh, kata, tuh, yén pisagan, cang umah, kéné, Bu. Ini terus. Ah, kalau yén asan-asan beli, tuh, ada yang biasa ada semangat. Sanja, ajak tajan kamar mandi kan, Bu, ya. Dengok-dengok, dengok-dengok, kéto, yén apa tolih, hai. Yén apa tolih, hai. Beli nak kéweh masih apa ya tolih. Nyanan kurang beli, gede-gede ada di tunyan. Aja. Lagi? Kan to kéweh nih. Lah, dengok-dengok, nak lah nuraksin panjak, to, Jil? Orang nuraksin panjak. Yén anu rajin magaé, yén anu males magaé. Rajin magaé. Iya, ini, ini, ini. Oh, iya, iya, sing magaé, sing, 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 sing. Nyén bener reaksi, nah, paling jag si bilang lah, ngok di tembok, jag kuda, kali kaja, mandang ia ibu kuda. Ke bangkiang, kita jag cemburu gelah. Sing saja. Nak demen, nak noleh-noleh kurang timpal, nih, bawa asli, nah. Asli, nih. Oh, cik, itu masih. Kan betik, besik, deh, cik, deh, besik. Aduh, mirip. Bibi, bibi pengorang. Baru ego-ego kita PKK. Wih, wow. Wong tutup kedo ya. Saja, saja, oh, oh, oh. Nek, asli. Nek, asli. Asli, nek. Léngsing pelih wancang naga, nek, nek. Nah, saja, Dun. Nek, pragina anyar. Wah, ada pragina anyar, Dun. Jangan cari padang, nek. Apa dah dia cari padang, dah? Pragina udah dadak, kena nianan beli. Kalau agak luas, aku udah kan cepakau, Dek. Bikin angin cepakau. Bang, Dek. Kau udah ngerang. Gaji? Yén orang cai pragina anyar. Pragina anyar, pas malam ada dadak sing pelih, buat orang pura pang lima saja. Weh, orang orang nang kantor nang ayah ada paling gue nang kangen gitu. Supaya anak gue jaketing, so, nas tapi ginap gitu. Orang kita pangidang atau raya. Itu yang syarat itu. Kita kadang beli. Kadang jadi ni, kita pura raya. Gaji? Pura dakil. Jadi lama dakil kan cai. Cai kan kuda semua man ngatur ayah di pura. Nyén cai-cai né. Nyén cai-cai, Dun. Cai né sing kena bencana. Cing. Li cai-cai né kelian sing pantas, sing pantas, ya. Ulah hidup, ya. Ulah hidup, apa kok pergi no, dah, dah, dah. Dia nak gua nang ngigel. Dia nak gua musola, nak ngigel. Gua nang ngigel, sing tahu petek, sing tahu beli. Ya, kenapa? Ah, Desa man ngatur raya, ya, ngatur raya. Kalau kawan. Senter masih man ngatur raya. Ya. Oh, ajak sekan gong, eh. Kanggoang gambar. Apa? Siap beli untuk betul aqua. Ah, saja. Mau bang kamu, cai ngatur raya dini di pura. Nu masih cai dadi parekan. Ini lihat, lihat. Lah baru 2 bulan muruk bo raja, gelah raja. Sewan dadi raja. Nah, jolo sama waktin ragane jak. Sing engkel dong, raja. Tuh dadi parekan teh tenaga pengadu pegang dong. Nah. Ini yang bade rajanya, nih. Sing. Tuh sing nya. Wah, itu bisa balik akam. Kanan tanjung kita kelar. Bagian kita yang den. Gajin. Dong cai dot dadi raja. Tuh, sing mayu. Aduh, sing, aduh, sing Mansasari, Aji Mansasari. Sing, apa sing, aduh, sing, sing mana, eh? Mani festival, kupah, mana liu cuma Mansasari, ada dah. Raja, ono dia jadi ngatur raya alas carya, sing kita beli. Raja, ada tuh, alas carya, ada raya. Ya, ini pentingnya lah, kok ngayah alas carya, nekeng kuas. Sangkane manah ning suci nirmala sing ento, sing ento ne pamekas. Ya, betul. Oh, ida sesuun sing ruwet ujang, dunya ujang ruwet. Oh, itu ruwet. Dajin? Ini semua kita ya, cai. Dekat, mungkin ke jabo semua ada nak mang kopi. Yo, paman kopi beli. Sing ada kopi sing mana busan, atas, wah, mah, sing ada. Sing ada, ada mang kopi pada beli. Pada beli, wah, mah. Masih makan sama, makan. Wah, sing bisa kopi, sing ada kopi ya. Ini gelar-gelur itu. Ya, Jim? Kenapa cai ini gelar? Ini beli, lain kenapa ngingat, biar rada duduk awak, kena punya munyi. Saja, dia kenapa dia ngingat, dia buat apa, awak dia. Nyen deh, nyen deh. Nyén né, nyén né, jeg ngawag-ngawag saja cai mamunyi slow cang bungut cai. Slow bungut beli, beli slow bungut aja kan beli. Slow bungut aja. Nah, yén slow itu jeg kikih lah, kikih lah, aja pengukur aja, Pak. Kikih lah, semua. Nyén né kikih cai. Ci. Nyén mana lagi kikih? Ini kikih loh. Beras cang, beras cinya. Beras itu ini pesan, kalau ini berasnya, pesan. Ah, badang mapun. Dajil? Uli cenik ban cai mamarakan dini di puri, ngiring gelah, saja kena penting kena penting gelah. Yén kena iban nginget, yén apa? Niki sira iring titiang niki. Becik-becik mabas, banguné atur titiang. Gelah sing jaga lén, ubah ula gelah. Wih, ubah ula, Dut. Oh, ubah ula pidan sing kéné, Dut. Boleh, anu, mungkin boleh. Ini ubah ula, masih ubah ula anyar. Nggih, nggih, sira, sira niki iring niki, sira. Ula. Aku nanti pakayun mangke. Nah. Dojil, sotane cai dadi parekan kénkén meneng cai. Punapi patut titiang dados parekan? Lantaran lelonten kulukul panjang rabraman sira siaga cai. Bareng. Sampun, sampun uli minggu niki, masyarakat uli. Sampun uli minggu niki, aduh, sampun sami jangkep siaga, aduh. Pang mawibawa sumedal gelah, inget adanya terdengar bunyinya, ada sampun kelek. Pang mawibawa pada pemedalan Ida. Wibawa, is pemijil Ida, beli. Agung, inget terdengar bunyi, beli. Apa tetep agung tu, Dut? Nah, kulit kumpul gendongan dua, ya, Cok. Inggih, yén kadi sapunika, titiang wantah siaga, nyapat piranti punika. Tariang déwék beli, langsung aja, Pak, kumpul. Nah, dadah main Pak, kumpul, kéngkén, pernah malu, tuh. Oh, nak berada di bawah. Oh, langsung kumpul. Nah, udah, udah sering. Ngawé. Wéh, saja. Kayang siap alas. Bareng alokan dini di alas. Nyangro sama medal. Nggih, nggih, sampun, sampun, ya, titiang sampun siaga, Inggih, inggih, sampun, sampun, Ratu. Sirané mulut. Idang, idang. Iya, balik inajah, lho. Idang. Idang, aduh, idang. Mari tansah, balik, balik. Yén telah maring dengan segala, siap keluarga. Lah, masih, Bli. Kalau di sini, masih. Dewan pasih. Ya. patut. Bagus, kan? Bagus. Mawibawa, kan? Mawibawa, mawibawa. Ya. Yén rela paling catus pata, kadi sapa, Tuan? Catus pata, anak agung, anak agung, anak agung, catus pata. Bagus lah. Bagus. Wibawa lah. Bagus. Ya. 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 Bangun, Cai. Saya bisa ngigel. Ini kan punya aden saya, Wijir, bisa? Titiang inan ngigel lah, gitu ya. Inan ngigel, orang inan ngigel. Sira nguruk, kan saya udah ngigel. Jangan nguruk, jangan. Nah, sudah benar ya, dua ngigel. Itulah gudang seni itu. Oh, seni niki. Gudang seni itu. Sami seni niki. Keturunan seni itu. Sira ada seni niki. Panak-panaknya nyos seni. Panak seni. Ada paling seni niki sira. Beli sama. Kurang ya. Kurang seni, dong. Dan Ni Luh Ketut Seni, Dwi Antari Kumala Dewi, Puspanda Dewi. Di sini tahu kurang jaga nih. Apet ni lawan ada kurang ni, dong. Lawan kita lah, CJ. Ada apa balik ini kurang ni tentang apa? Apa lo? Tentang sidang. Pada itu ledang sesuai. Tapi pada kurang cai enggak. Bro, nasi cai barang. Ini. Ya. Bagus, deh. Ini apa salah? Ini awak sidang. Duaning puniki titiang parekan Cokor Ratu, parek pinaran baak sing dadi. Titiang wantah sairing. Awak ada tua, sakit, sakit. Jam tadi Brahmanta, Brahmatian, Ida enggak. Cai ngiring lah masalah. Cek di malu kena cai. Ini titiang ngiring sesuai dengan ini titiang mangga lolosnya. Ini ngajak titiang di malu. Kan patut itu. Boleh saja. Tuan, tuan. Ya, cai ngiring di Betara. ngiring Ida Betara. Apa umbul-umbul? Nggih. Yén cai ditu né apa umbul-umbul? Kau reti mati, akéh mangku. Akéh mangku kau. Ya, pecalang, bak dépa. Kan Ida Betara dulu, bak dépa pecalang, kau sing ngidang atur sing. Gledek, isi pecalang tegas, kau. Duh, pecalang tegas, kau. Tapi tengah, iban ngiring Ida Betara, Ida Betara, gitu. Ayo, saya ngiring lah. Uri, ya, kita usah sih. Kéngkén dalam sholat, saya kéto. Nggih, nggih. Ada orang yang udah ciplain dari dah. Minjam dulu ya. Lintuh kami jumah ngoyong san, lantang atur ayah, ngiring Ida Betara. Oleh, agam cara oleh. Oh, kita jalan. Agam kanan ni, agam. Betén, betén yang batis, di banci. Betén yang batis, agam kanan. Agam kiri. Agam kiri, agam kiri. Ini, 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 ini. Ini, ini, kalau kerauhan. Kerauhan, ini, kerauhan. Busan di itu ada kerauhan, jadi kiri, kerauhan. Ini, ini, ini. Ya, benar-benar juga. Oh, yang batis, cak, gitu. Wah, batis sih, kata cak apa? Juga kerauhan. Aduh, dokter saja sakit tuh. Aduh, nah. Ini yang mulai agam, gitu. Debah, debah, debah. Benar, agam, benar, benar. Agam kiri. Oh. Oh, jadi beli nguruk anci, loh. Terus agam kiri, agam kiri, ngangsat, bisi ngecat jemput, gitu. Oke. Ada, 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 ada. Si nguruk ngigal. Batis si betén, yang batis si betén. Ada, ada, ada. Oh, betén, batis si. Ada, ada. Agam kanan, kan, agam kanan, sih. Agam kanan. Cén batis maju yén agam kanan. Paling batis sebut. Jadi? Oh, waduh. Wah, sing acara busan aja cing igel ka agam kan. Oh, liu nah agam nah. Agam kanan, agam kanan, agam kiri. Iya. Kan itu sih, benar. Lima cén betén. Ada lima betén yang agam kanan. Batis ada betén. Lima sing ada betén. Lihat lagi jangan betén. Bajang-bajang, ngeledek. Bajang-bajang. Sing bisa ngeledek, gila. Maju, batis sih maju. Batis maju. Terus maju. Terus maju, Neng. Sing, sing, dong, dong. Lah, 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 maju. Aduh, apa sakit sih, apa ke dokter sakit tuh? Ya. Onyo sakit, atau si sakit. Oh, sakit. Bramantya. Tuh. Gelo gak sakit malah. Oh, sakit. Bayar pagelung, bayar pagelung, bisa dong. Assalamualaikum. Oh, ya, ya. Inggih, sampura titiang Ratu. Wénten titiang magegonjang kadi wau, mangdané wénten anggén titiang libur, wénten titiang libur, Ratu, wénten Ratu. Rajib? Inggih. Inggih. Gelah medal sakadi semeng, sing ten. Inggih, sugra, sugra titiang Ratu. Wénten raris minakadi teka Ratu medal semeng sakadi mangkin. Dados tiosan pisan katur undangan Sayuwakti, Sayuwakti. Tan péndah sakadi Sang Hyang Surya kaliput déning ipun méga, pecah remrem yati. Wah, saja nika. Tapi sajeroning dipayun, durus-durus pialan titiang pawacana, titiang pajang malih, sampun sayaga, tel pawacana. Paman Craka, Beli ngoja nyang paman ida, ida. Nah, nyang paman, paman gelah ajak tetangga. Pirang-pirang pesan nyang baos gelah. Nah, paman. Aduh, ini lantas gelah ini. Salah apa? Nah, ada dengan ida dini di jagat Girang, ini. Nah, ada tuan sahabat ida dini di jagat Girang. Aduh, ané mabuat dari sajeroning pekayun ida, sing teka beli ini tapi nika durus, durus dia mati dia, kocaknya. Ané kapisaran, geleh dengan paman, tusing jadol lén tuah pusaka duwé nalingsir ané ada di jagat. Ané kalintang sakti mawisesa dengan paman. Ya, ada tidak ini? Jaga dengan. Durus, durus, Palungguh Ratu medal. Durus, Ratu. Sira niki Déwa Agung Istri, terus Déwa Agung Istri numpuk, kéngkén kan, Dut? Déwa Agung Istri, patut raga Déwa Agung Istri. Nah, semeton, nah, Déwa Agung Istri, pasti raga cacau, matur. San, sing kéto. Ayo, racun, Dut, kawan beli. Nanti Déwa Agung Istri. Benar, Déwa Agung Istri, patut raga Déwa Agung Istri. Takon. Mangkin kan Déwa Agung Istri. Bénjang wau Déwa Agung Istri, ya, nah? Jero istri. Mon, mon, pang sing benar tuh, matakon malu, pang lebih, pang malu ada, ini kan tuh, nyén aja, cara kebalian, ojo matakon, sira sané ngiring titiang mabaos niki. Kan kéto kebalian. Oh, jadi di sekolahan tuh benar masih dados titiang kurenan. Raga niki nak enak tapi nak jago. Déwa Agung Istri, ya? Temen kan Déwa Agung. Oh, Jero Mangku. Mon, mon, mon. Jero Mangku, nama dué adan, sira adan raga. Adan niki adan. Kaget ya adan ngambil nak lantang nih. Nah, nasi. Saya lagi lantang kalau pedingan. Sing cara jani nak, tidak sing adan di. Nah, paling ya, blok, gitu ada, Reno, ada, kenyat, apa, motor, motor, ya. Oh, iya, gua kecil ada, oh. Oh, gedé, gedé, gitu. Belakang mungkin dia ada, orang. Kecil, kecil, tukang kecil, tukang boyo. Yo, yo, tukang ada, ya, lo. Nah, tadi orang ada sing ngéngkén. Iya, oh, terkenal, ya, terkenal. Terkenal. Oh, terkenal ada ngéngkén. Terkenal, terkenal kan, pengit. Ah, pengit, ini orang sih. Ah, ada, ada. Bagian barang-barang anak turun informasi jegég bulan sekali bulan. Sekali bulan. Sekali bulan. Ah, wah, ini bulan. Bulan aja orang puasa. Kurang masuk gila, hampir mau ada. Ah, dan aja. Oh, motor ada, ada loh. Mau ada bawa ada nya. Oh, wangian. Kita mau tanya, ada jadi ada nantang, Dut. Ini, ini, Cang, ini, Cang. Waduh, cuma aja, Cang, jadi sing itu. Oh, ada duitnya. Jadi kan nanti sih, pemain dari jero aja ngundang. Sing, sing, dari jero. Oh, sing, di Bali sing usul. Ada di sini kalah. Betul, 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 ini Bali. Ayo, ada di sini. Agak sing ngomong kalau. Jadi, Cang, mau sana beli di sana, kira tidak ada apa. Nah, tuh. Jadi, Nyoman ngebleng, kayaknya dulu, Ki. Nah, tiang tadi mangkona jero istri, dan Ratu Budi. Nggih, sing tiang masuk kalau beli, yang beli ke pura, sing mangku alih di. Sing ke pura, pura aja alih malu, sing ke mangku nah alih. Oh, malu alih mangku nih. Oh, mangku alih di pura. Urusan kan di ke puri malu, kok mangku nih, sing ke mangku nah alih malu pura. Ah, patuh kan tuh. Oh, patuh tuh. Nah, jani cang takon supaya ilo Nyoman tadi mangku. Pan suba mulu pematra ngeleneng kuda. Ngeleneng. Suba. Suba bedik-bedik. Oh, suba lah ngeleneng. Suba. Suba lah ngeleneng. Pan gedé kami ngeleneng, eh. Gedé. Wéh, ngeleneng. Ngeleneng ilat tau, Dut. Dia ilat barang angin dia. Perunggu ilat tau. Aman, dia tuh gedé. Agak, agak keneng dia, Dut. Karatan gitu. Oh, gedé. Jani cang ngomong, dia Nyoman. Wéh, gedé, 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 tuh. Ucap gedé, gedé aja anak itu. Wah, Nyoman mani kal ngaleneng, do bas keras-keras uyang leneng. Bisa Nyoman lah gedé uyang ada kén leneng. Kén, kén uyang leneng sing ada uyang. Nah, nah, mun isi kasih leneng do bas. Nah, kata bisa nyenik-nyenik bunyi leneng. Baringa. Pernah gunung bola. Baringa, nah, itu dana nengil lo. Resapan. Kan muni kleneng. Bina, bini, bina. Takmir, takmir, takmir. Dia nya baca, dia nya makilir, nya sing. Tit, tit, tiri, tiri, tiri. Oh, dia punya plener. Oh, kasih lagi gitu. Nah, di polisi ada plener. Apa ada di polisi? Apa ada di Bajra? Ada di polisi Bajra. Kebetulan plener. Oh, Bajra. Udah saja. Jadi, sebenarnya sih gitu. Kita sampai lah nantos jodoh istri. Ya, gitu. Paling lah penyeroan aja nih rayu. Makelo sandal istri nih. Bisa beli ngerayu. Langsung beli ngerayu, ngerayu profesional nih. Oh, sambil kéné libur Ida Dané, melestarikan ané madan seni budaya nih. Apa aja modél ada cai bisa beli nawang, dong ada kéné masih nawang, apa aja nawang. Yang juga nawang. Oh, atur juga. Sida yang meledang yang kayu napi Ida Dané, sana ini sing ampura dia jaya. Cara pedagang tuh ada yang nak mau belanja sedang luung, masih ada nak mau belanja. Oh, Bang, gitu. Mana apa pun orang aja malu. Bang puas buat ada ngomong ni. Kagak dipergi aja, nyalek-nyalek gitu ya. Nyalek? Oh, nyalek. Nyalek dia? Oh. Ada nyalek loh. Ada menara taksu ini beli deh. Hijau. Kalau yang di sini lo. Oh, boleh, toh. Hei, kawan, boleh, boleh. Yo, bos, berwanda, ada, tutunan, kada ni lo, jelek, nah, lengan, jelek. Oh, ya orang lo, lengan. Nah, orang yang boleh. Campur masuk. Nyalek. Oh, nyalek. Orang nyalek, terus ada orang. Coba, nah, campur masuk, masuk, campur. Apa teh, ya? Tahu kan? Bener, tanah lengar. Apa kerana kita? Ada, nek malikan-malikan di Siwa Nuanan, jangan sing gak oleh wanda Ida Sang Hyang Widi. Kayak tukang cukur sih, Pak, diusut. Usut, eh. Bahasa Cibua, ya, nak usut nih. Beli pangi ke Pandak, sing kecep beli durian di Melayu. Déné wangi nak nasi bombang, sing kaya medén, sing dulu. Wéh. Kelahan dua dong. Bangsa jangan, bangsa kecewa, jangan. Benar aja. Awak sing dulu. Wéh, ibu udah ikut, sudah bilang. Awak. Beli kain di kulit warnané gadang. Wéh, wéh, wéh. Beli kain kok dari kulit warnané gadang. Gadang. Oh, yang sing warna léan, warna gadang. Harus warna gadang. Gadang. Oh, bau yén, yén. Artinya tuh, Mas. Jaja godong misi kopi. Oh, ya, itu ya. Oh, mantap, Bli. Sing, buat nama. Buat nama apa, Dad? Sing ada. Gampang. Apa artinya lu? Dapet yang berat cara gerang. Baca. Iya. Ada nih gelah apa deh? Oh, ada gelah, ada gedé. Gua gelah. Ini kan ada mau gedé dong, gedé. Ini mana gedé? Gedé-gedé kok mau jelek. Iya. Oh, pipa nih kali. Nah, si boy jenik ya gedé, lem jenik ya terus dua orang gedé, gedé anak. Pada jenik ya, gedé, gedé. Jatuh dah, bro. Hibur nak yang ini. Ayo, kita bisa. Iya, jangan gendeng, jangan. Ada mau yang ini dia. Ini, ini, ini. Ini cara. Ini, ini cara. Kawan ada apa? Kéné suka gedé manuk. Adi mabaya seksi atau beli. Jani orang seksi kéné mau kaput. Cara apa ada Terus. Tambah seneng. Né pertama cang mau takut, jani kan ibi tepuk cang cuma anak mau celana ketat, mau baju singlet seksi. Tato kan siapa kerayaan ini, Bu? Cang, Bu. Sedih, putih. Putih. Ya, mau putih, sing tato, ah. Ingat hidup, kan, Dut? Oh, yang putih, putih hidup. Seksi, nang kadang ntar kalau lecet, kan. Di mana jenis, nek tato, nek gedean, sih, Dut. Ngap, jak tato. Oh, iya. Ilit, ilit. Gas ento nyak masuk Mahésa, Mas sepi. Mas sepi. Sing ada nyén. Ada nyén. Apa sing ada, mémé sing ada. Lampu mati, udan gerimis. Lengkap, beli paket lengkap, bukan, Bang? Lengkap. Ada céléng dia tahu, gue, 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 gue. Tahu kan ramai itu. Lalu kéto ya, ada di pisaga. Tahu ramai. Boleh kéto né saja orang. Saja beli tekén nostalgia, beli malu. Aja, aja mencot tuh kalau. Di saat yang seperti ini, beli menemukan suatu keindahan. Hujan rintik-rintik menerpa dedaunan bagaikan musik. Tisu, tisu di mata. Cinta sudah melekat. Tai kucing begitu ada. Ada tai ini. Ada tai ini. Salah cicak lama. Lah, kéné, sini. Dilah, kéné. Sing lah, indung lo lah, Mak. Endi sing sondang. Apa dia? Apa, apa dia, Mak? Apa dia, Mak, Dun? Oh, lanjut. Ya, nah, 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 nah. Apa? Eh, nyak beli ngisi ya, lo, kok lah. Tapi ngisi dulu, kok, lo. Sama. Lo jangan cang ngisi, yo. Kalau saya udah ngisi dulu. Kalau nggak, kau kayak balik, nah. Aduh. Iya, otak lo usah ada penonton, usah. Iya, iya, lo usah. Hilang konsentrasi yang ini. Hah? Wah. Hilang naskah ya. Saya naskah. Oh. Masih ingat, ingat, ingat di otaknya tuh. Aduh, tangguh ke desa sambil Tapi garis bawahi nanti. Saling isi. Saling isi, tapi ngipi. Ngipi dong. Ngipi nak lho, siasa, nak pengipian, kalau nak malu-malu, melingsir orang. Dan suba luung, ngipian luung, sing tau batin, kalau nih. Nah, aku bilang ngipi, ya, apa main kasur patingannya. Eh, jadi kan saling isi dan ngipi, ora ada. Ah, ini nih coba kon, bocah saling isi. Keto. Wah, limo. Kejo nih, kejo, kejo. Apa ya di duri itu balang sangit. Oh, kira-kira apa nonton, nonton? Iya, nyamuk dari rumah, ada kita kenal. Oh. Ya, hujan kan sing tampias ya. Sing keto lho. Musim layang, apa angin barat tuh. Don, wong lah. Oh, kadang balang sangit di duri kena ya. Oh, tuh kuning-kuning gitu. Aduh, nah, beli jadi isap. Nah, nah, nah. Jadi apa lagi, San? Kering lawas. Mending kita tahu. Pokoknya kering-kering alit-alit kuning. Nah, kemejane sing cara ipitan, ngalo bajang ewa mangali. sané segara. Lén, saya ngajak pesu nih. Pasti ada yang jatuh. Coba aja coba nah. Iya. Nah, nelik atunya, polisi beli. Nah, nelik aja atu. Yang buat ini, kayu Pas to, Dut. Mabanding kami. Sing ya rayu ya nak truna. Oh, masih ada. Ada punggung zaman jadi cuman apa, Facebook. Facebook. Facebook kan. Facebook, Facebook, Facebook. Lebih tajam apa masalahnya pesu tu. Sing gitu. Ada ngawag, ngawag beli mamunyi. Jaja séla sumping keladi. Yén dua-dua jani mara kali lebo kan, wih, gitu. Apa dia pun ngelah, kan. Dia orang dah kata 100%, gitu. Cén sing keto nyo, keto beli. Ada adi ngomong keto, sama beli. Wah, ada jakat, wah, ada sesai. Keto nak lah kurang ada dah. Muslim, biung lah. Pauh ada, luan ada, raja ada, dangin ada. Biung, Muslim. Usan kan bingung orang, biung Muslim. Kita tahu ada, luan ada, raja ada, kan sing kuang kelas. Yén lah ada tu. Yén gadéh anak jong orang. Sulit, sulit lah. Sing, ya pipis. Sing, ya, sing beli. Aduh, pipis mau tumpuk-tumpuk, yén gedé, mau gedé, lah, cari beli. Lah, beli, lah, cari beli, lah. Cuma ngadep cari lupa kan lo. Cari lu ada sudah ngadep. Ada mumpung, cari, lah, cari. Ada mumpung, betul. Oh, lah, cari umur tebih, sing lah, lah, wan numbak. Aja, Dut. Aja. Biar ujang males, tetep mampu kan? Tetep mampu kan? Oh, tetep. Tetep, tetep. Ukuran tu, Dut. Nah, sing yang mampu, kayak anak kan harus mampu kan, Dut. Ini dah raun tu, dia yang ada hukum ligah-ligahan. Iya, nak tu sing ulian Bali. Cocok saja pitu. Cocokan misi maku, bang copot lagi pitu. Oh, Bang Eto, nak melestarikan seni budaya, kan, gitu. Sing moto, ya, Bapak, siapa ya, nih? Aku gue dia tuh tukang tahunya, dia, Pak, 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 ini, nih. Aduh. Balik. Malih daging niki malih. Bin, kok bin, kok bin. Nyai Nyoman. Beli kon di bengkel. Meli kacang ya, ditu di Batu Bidak. Mana? Suud balu igel bungut cang bedak cang kali ya. Yé, dadak beda. Nih, beli kain di Jumpaya. Men. Di Penatih beli kesuna. Adi jo beli kain Jumpaya. Kesuna. Mana nih kata raya sih, balik nak truna-truna. Awas, entar marahan. Sebenarnya, tanang anak sapunapi, Ratu, tapi macan, Bang. Macan, Bang, ini dia banyak serius, ya. Ih, sampai, sampai. Sampai, kawan. Ada lah, kok. Rudal Rusia, kok. Aduh, ini, aduh, kene, kene. Haji? Bulan sekan-sekan, kok, dia bawa out, out, dia jauh ada di mana. Lu masih nggak ngentek balian serap dengan itu. Sing lala ati. Ayo. Sing lala. Lah lihat Kang Wang kan lu. Ya, kan bisa. Cit, tuh Kang Wang, cit. Aja lu. Tekan lagi. Saja no. Dagang kucit. Ini lah kene. Sing. Panggung. Sing. Mewah kene ngomong. Oh, jangan. Atau lah beli bangkung buang di pul kene. Betul. Kau kene. Beli bangkung buang. Lo kau gelar satu hari gini, jelek aja ci kau betul. Jelek aja ci kau betul. Jauh aja. Terus kan orang jelek dia mau. Oh. Nak liu cita-cita ada di kau ini. Dia cita-cita di. Oh, barang lah, paling sing malu cita-cita. Beli. Jangan lo beli. Nih, barang no. Ada nih pengang-pengang beli nak sing yo. Barang lah. Terus udah barang ngan tidak belinya. Orang sih. Wah, patuh kita beli. Kalau banyak patuh, bungkus mah. Ada selebihan, timbang ada pecok. Jadi, suud malu cuma untuk guru dulu, nah, apa kayak itu ini, nih? Kadang ada gelah, ini nangkil ada gelah. Mending aja nih ada gelah. Iya. Iya, nangkil, harus iya. Ini ide dong istri niki, penyeroan, doa ayah, ayah, niko. Udah ya. Nggih, sayuwakti Ratu. Wau sampun titiang nangkil arin Palungguh Ratu. Sakéwanten niki lo balang teka nika. Nggih, balang nika yén orang jelema cén J, cén batis. Ten punika cara balang, siang. Mat balangné layu ci, ini mesti magenjeng ci. Balangné ki ancruk mesti layu ini. Nah, balik apa malu ni? Jadi, kan malu balik. Nika, nika, Rai. Sang Hyang Semara, Semara Mio. Sareng nangkil kertu to. Ini ya batin, ini yang Semara Mio. Ledang, ledang, ledang. Oh, ini aku tanya, nah, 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 Harus gua. Sampun, Ratu, wau titiang sampun nangkil arin Palungguh Ratu. Iki panyeroan duéné tesih. Medal dumun pesu kita titiang dumun. Dé hari nak kocap. Masiram. Iki panyeroan duéné tangkil. Duéné titiang, rada bunduk, wau, ampura titiang Ratu. Lah, bibi kinyong. Jadi, udah kira ada gelar. Yén asapunika, jantos, jantos, Gusti Ratu. Singgih Ratu, Déwa Agung Istri. Duaning Ida Iraka sampun nyantos ring sapamedal Palungguh Cokor I Ratu. Durus, durus medal Ratu. Nyadar, Dina. Nggih, sadar. Dados anggén déwan pabrahman. Adi nyen pinaka Sang Hyang Seméra Réka, ngruang nyen kalanan beli sira nyen adi. Adi ayu. Dadi, adi saja kena buka déwa. Ada nyen dadi beli dini tekén ring adi. Ada pesan sarat. Banget takon beli tekén ring adi. Kenapa sujatiné sabilang peteng jeg beli sing das sirep? Apa né ngaénang sujatiné to, adi? Napi sané mahawinan dados sabilang wengi, sabilang peteng, tan dados sirep, kadi rasa mapak ring kajeng puas gitu. Wih, pengau, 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 pengau. Inggih Ratu, titiang ngojah baos Ida Yari, sané mawinan panes guminé wantah pusaka anaké lingsir sané. Dong pusaka duwé anak lingsir, dini nengenan beli sing idang sira. Singgih patut, Ratu. Nah, yén kéto, dadi pinawan. Nénten. Inggih Ratu, nika pusaka duwén anaké lingsir, nénten dados kamedalan yén tan katitah ring anaké lingsir. Dong sing jani dadi beli dulu. Nénten dados, Ratu. Dojin? Nggih, nggih, Ratu. Sing baé jani gelah nulih pusaka duwén anak lingsir niki. Mani puan, saget pelih nyantini gelah nyemak pusaka anak dini. Patut, patut. Di luar aja gelah, opak, dan sekian anak lingsir itu nyén masih ke milu opak. Selesai ngantin gelah. Nah, Adi, jani ida baé beli pelih, pang sing mani puan beli pelih, jadi malaksana. Jadi, rumah, pang. Suba dingeh ci kawisésan pusaka duénan lingsir dini. Sané putih urip, raris makasami pusaka duénan lingsir makakalih. Sané mawarna ireng, sané selem mawasta Niscaya Lingga. Kawigunannyané boya wénten sios wantah-wantah sané urip. Yén sané petak, sané mawarna putih mawasta Nirjaya Lingga. Kawigunannyané boya wénten sios wantah ngurip sahananing sané sampun padem, sané wénten ring jagat, wénten kawisésané. Beneh saja tadi. Nah, adi, jani beli nuut pesan nyilih pusaka duénan lingsir dini. Ané putih aja nih, buat pesan beli nyilih. Nah, coba aja beli nyilih aja. Singgih Ratu, nénten dados Ratu ngambil hingga pusakan druénan anaké lingsir, yén tan katitah nénten dados Ratu. Men sing jani dadi beli nyilih? Nénten dados Ratu. Lojin? Iya. Men apa jani gunané ada gelah dini marabian? Aduh, aduh, aduh. Gelah sing bani nyilih pusaka druénan lingsir dini. Yén kadi sapunika nirgawé dados nika Ratu. Alaki rabi sareng Ida Wali. Benar. Kéné unduké. Nah, jani kemu gelah wali ring ajeng gelah. Ini kaki wali jani keluar dunia, sapa gunane gelah? Sayuwakti, Ratu. Ngiring, ngiring, ngiring. Kula matur, Ratu, titiang. Lojin? Nggih, nggih. Jalan. Sampun, Ratu, nyanan dukan sareng anaké lingsir, sira kal tanggung jawab. Halo. Nah, iya, saja jadi kal bang, adi nyilih jak énggal, coba bang. Cék jak bok beli kija jak pusaka druénan lingsir dini. Jadi tanggung jawab. Sampun, Ratu, nyanan lain kéngkén kan buat. Jadi tanggung jawab, loh. Sampun, dukan sareng anaké lingsir. Eh, iya, loh. Beli tanggung jawab. Beli setoran, beli satu. Nah, Adi, yén mula saja Adi tresna tekéning beli, jeg baang ja beli nyilih. Patut, patut, patut. Ini tanggung jawab. Nah, ambil, ambil, ambil. Nah, ada mulut, beli tanggung jawab. Ayo, ayo. Nah, jadi kamu nak jangan di situ lagi. Oke, di situ aja, oke. Wah, jago. Manut pusaka puniki. Bener. Wah, nek kawisésan saja beli. Ojil, sawiréh suba bakat gelah, lah jadi kamu tulak bali ring ajeng gelah. Nggih, sampun keniang, mangkin tulak bali punika ka lemah tulis. Bener. Nggih, nggih, titiang sapunika, titiang iring. Iring tulisan. Nah, Adi, Adi Sang Hyang Anak Déwa. Adané jani beli dini marabian, tekéning Adi nak sing ja ulian sangkaning keneh beli tresna tekéning Adi. Adané jani beli dini beli nak kautus olih ajin beliné. Pang prasida jani beli mabadong dué pusaka duénan lingsir dini. Sawiréh suba bakat beli. Nah, sama yang pesan. Beli jani kamu telah. Ojil, jalan. Aji? Iya, iya, Ratu. Sing merasa monto pejalan gelah, eh? Uli jagat Tirah jadi puspa neked di dini tempat, eh? Ayo, ini buat apa lagi, Ratu? Tapak sing makelo jadi paling lah. Iya, benar. Inggih mapidaweg titiang Ratu. Titiang parekan duéné I Kunta kasareng Wijil tangkil ring ajeng kadi mangkin ngiring sapamargan inggih Ida Yana. Durus-durus Palungguh Ratu medal Ratu, titiang sampun sayaga manyantos sareng pawacanan Palungguh Ratu, durus-durus Palungguh Ratu. Inggih, durus-durus medal Ratu. Agiot sira Geradak ana parikanang jagat lemah. Sampun wus surya suwati. Ratu, lingsir sesuunan titiang. Aksi, aksi mungguing sembah pangubakti titiang, Ratu. Kénkén, Beli, dadi kedék, Beli. Beli, bareng masih kedék. Yo, ijo Beli kedék, kéto. Ida Sang Sulinggih, cara jani to nasib nu, cara widang jani nak dadi aja-aja wéra. Aja wéra, sing kéto, Beli. Pak, nyaliburan masih kayun Ida, Pak, saja maraga lingsir, sing kéto, Beli. Libur masih lingsir, Pak, saja. Segera titiang Ratu, negana dados anyar, sanika. Lalu bakti kelakian Ratu nika. Nggih, kari kenceng ngene, Don. Kenceng menawi angga. Tekan kuwe nika. Wih, wih, tuh kaponan pati. Tetekanan bapone, kanto nak wong bisa hafal. Pang ada anggon bapa dadi pati. Ulih bapa subut. Pati pangawan, pati. Mangkin, mangkin, mangkin teka anak lingsir, paling kenceng tu. Wah, tentu takonan pati ini, pati. Nak suba tua adané pati ini, angkih bapane suba 75 sasur. Yan inuk kok keto-ketoan pati ini, nak suba, yan pati ini. Lingsir tu. Sidang, itu kalau sidang nang kapah-kapah, nang hidup itu, nang hidup ini. Wis, yén to takonan pantun sing kéto ya. Nggih, nggih. Rusak bayu bapane nyén pantun. Nak kénkén-kénkén bisa tak nyanyi masih. Orang beli sami nak lingsir, kalau tadi nak misi, gitu, tuh. Misi, saja. Ada sami nak pena, gitu. Oh, Pak, ada ngelibur masuk. Segera, segera tinggal lagi tuh nak lingsir. Wénten malih sané tunas titiang. Man, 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 apa, Pin? Malih jebos nyen urusan anu niki masalah atur-ayan, nak wénten soda nyen malih jebos. Men dados liun tulang babi, Ratu nak lingsir. Wah. Dados. Yén to takonan pantun ning kéto ya bapa nak suba. Uli makelo. Uli makelo bapa sing dadi ngajeng ulam bawi, ulam bébék. Apa wis kéto? Man, man ulam bébék dados tu. Apa dados bébék ati? Ulam bébék dados tu. Yén to kéné pantun papan nawang sing kéto ya. Bapané jani nak suba lén ke gamelan bapané. Bapa pesulinggih. Kesemuh dadi sulinggih dadi bapa. Su, ngaran luwih. Su, laweh. Ngaran. Nah. Luwih. Su ngaran luwih. Luwih. Yén linggih, malu ngaran. Sulinggih. Oh, artiné kenahan luwih. Luwih. Sulinggih, su ngaranan luwih, linggih tegak, genah Ida, di jengkiané Ida ngaranan sulinggih ané luwih, rikalané Ida lantas mapuja, ngastawa ané madan Widi, sing ngeras Widi, Widi ngeras titiang, panjak Ida pang rahayu, dak aungan jagat, bulenan sedaging, sing Ida madan sulinggih, sing Ida ngaranan Widi, saja inggih patut. Nah, jani bapa sing nemu pikir wangi penggenah. Bapa nak jani itu penggenah ring diri. Yo, ada ini. Oh, yo, nah, jani sira aja ngelar ané madan sulinggih, Dun. Sulinggih. Oh, mamadan griya. Griya. Kéto kuné. Griya giri gunung sing ada yang begitu, dong asli paling tegah sing ada. Griya artiné gunung. Nggih, Pak Yo. Giri gunung, kéto ya griya, nggih. Artiné kéto, nggih, utawi surya, kéto. Kéto tempat ini. Saya nak ngelarang anak saja bintang luwih. Iklan saja beli. Nggih, sapunapi mangkin? Nah, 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 yén kéto ya, untuk panjenengan. Nggih, Gusti Ratu. Sirih pancening tumbén. Tumbén jani pancening. tetep tangkil lawan Bapa Sayuwakti, Sayuwakti, Ratu. Apa ané ada perluan tani ngajak dadua, parek tangkil ring Bapa. Matur, Nak Lingsir, Beli. Matur, Nak Lingsir. Inggih, pamitan lugra titiang, Ratu, Nak Lingsir. Wénten minakadi titiang parek madué, ida kelawan ijin, tangkil ring ajeng kadi mangkin, santukan titiang ngiring, ida, ngampura saking jagat Désa, punika kemawon tangkil titiang ring semeng kadi mangkin ring ajeng. Nah, yén kéto orang Pancini, yén utang bapané Pancini, tapi sing ada menang Pancini. Sugra, sugra, iko ida anak. Nggih, titiang, titiang. Balik, balik, nggih, titiang, titiang. Nah, di Pancini ngaku-ngaku bapan okan bapa, kénkén untuk ini Pancini. Ya, titiang, titiang, aduh. Wau sampun titiang matur, titiang. Nggih, okan kami. Oh, saking jagat Désa, sampun. Mangkin niki okan Palungguh Ratu, nggih, durus-durus sampun apa kami. Durus, durus, Ratu. Inggih Sayuwakti Ratu, titiang ngojah pangandikan Ida Yana. Inggih Aji, Aji, nawang, nawang titiang Aji. Wingi riin tedang titiang ucaran panganjali umat. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Waduh, Déwa. Umat. Ngadep kita bareng lawan Bapa. Nah, kadiang punapa kita dadia duta marikanang jagat Déwa. Nah, cening, cening buah kula, Déwa. Pun mangkin pajalan cening di kebun jagat Déwa. Pun nyak labda karya, nemu ané magang sarya, men suba Déwa mangkin. Sabda sampun palénan. Inggih Sayuwakti Ratu. Inggih wénten linggih Ida putus Ida Yana mrika ka jagat Déwa. Kang sida mamandung wénten pustaka Tricaya Lingga punika. Rih kala mangkin sampun kagamel sareng Ida Yana. Ariwas rengan, kata Empu Bapa. Parkita. Nah, cening, cening bakula Déwa. Marasa éga, rasa angayu bagya ning kayun aji lamun sami. Mapan Déwa suba nyén prasida labda karya, ngalahné madan swadarma. Sesananing putra saputra, ané kasepuh putra mautama saja. Matur parama suksma, ring parama ya bapa. Nah, dané aji ngatur parama suksma, ngatur suksmaning kayun kapining Déwa panjenengan. Mapan kita sampun mantuk pusaka Nirjaya iki. Sawiréh Déwa suba nyén prasida ngemalih ngemandung pustaka ané ada di jagat Déwa ané madan Nirjaya Lingga. Man, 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 kénkén, kénkén. Déwa, déwa, bangga. Sian, sian, sakti nircaya rika. Déwa, bangga. Atur malih, Ratu. Niki aji jati duku. Durus, durus, durus. Wih, Déwa Ratu Agung, angob saja bapa ngantenin pusaka nircaya rika. Luwih tur madugama karasan bapa nyén pati. Patut, patut pisan. Nanak, utama. Lumut bahula makaning pasangan. Bapa pada karya ataning duit lawan sira wau. Sayuwakti Ratu. Durus, durus, Palungguh Ratu mangkin masandekan rika ring pasraman. Santukan sampun lesu Ratu mamargi saking jagat Tirah, mangkin mrika lungguh ring pasraman. Banggiang, banggiang mangkin Ida nalingsir dados ataning durit kelawan. Risampun sira bahula masandekan ring pasraman. Sayuwakti. Ah, raga kita makarya. Tur uri lampah pramuli bapa, ajumunjuk parikanan sih kanggo mayu. Titiang ngiring anggan Palungguh Ratu. Oke. Eh, kita cerak. Nggih, nggih, titiang ngiring. Eh, kita walu ngateng dirah. Eh, kita walu ngateng dirah. Mangké-mangké tandang laranta. Nah, né jani tandang laran nyainé. Né Empu Baradah lawan. Kita liak nista dama amati-mati wong tanpa dosa. Eh, nyai walu ngateng dirah, nyai. Liak nista dama saja, nyai, liak nistané nista. Ngelarané madan Darma Weci, ngelarané madan Aji Ungkit, ngeluh nesti nerang jana. Tuh, ada madan ngaji pangliakan, ngamatiang jelema anak sing lah pelih. Kéto nyén parilaksanan nyainé salemah dina. Walu nata liak brengsek cewek. Mangké-mangké sira Empu Baradah, anyontok kawisésan lawan kita. Nah, né jani anyentok kawisésan Empu Baradah kalawan nyai, mun kénkén bani nyai, dija kal bani nyainé. Nyén, nyén kakadén nyai Baradah, nyén kakadén nyai. Jani suba centokan buat kawisésan jani. Édéng kasaktian nyainé jani. Né, né Baradah, tusing lakar makelid nang tampak. Dija beneh nyainé dija. Dija wanén cai dija, di muja gunungé. Duur langité peteng tanahé. Naonan. Wah, kenapa gitu? Iya, iya. Mari lampah pramuli bapa, ajumunjuk parikanan sétra gandong. Nggih, titiang wates saja. Eh, kenapa kita semua? Inggih, inggih, titiang Ratu. Utus ameng-amengan bala jagal. Mangkin titiang utus pematih duéné. Parikanan. Ngiring mrika di Gandamayu. Sétra Gandamayu. Oh, nah, Dut, jani beli ngutus pematih Ida, nang sida ngiring Ida ke Gandamayu. Gandamayu. Inggih, inggih, sampun, Ratu. Saya lurus-lurus. Oh, bener, oh, bener. Inggih, lurus-lurus.